aver chiamato il consolato della Malesia. Consolato della Malesia, buongiorno. Bondì. Scolti, io ho leto una notizia su internet che la Malesia ha censurato Despacito de Fonsi. La Malesia, mi scusi? Ha censurato, non fa più ascoltare Despacito de Fonsi. Guardi, purtroppo non abbiamo avuto nessuna informazione noi. Beh, so mi, ho leto, è così. Comunque, scriva do quello che dico io. Ringrazio a nome dei veneti e italiani in vacanza in Malesia che no i scolta pi sta canzon, che semo tuti stufi. E dopo, niente, se ha bisogno de na canzon per l'estate in Malesia, nuova, se segne questa. Se i mari fuse de tocio, le rirà, e i monti de poenta, le rirà. Mama che tociade, mama che tociade. Va bene, perfetto. How deep is your love?